El bruxismo es una enfermedad bastante frecuente en la población. Este consiste en que las personas durante el sueño, o incluso a veces pueden hacerlo consciente, rechinan los dientes o los mantienen presionados durante largo tiempo, durante todo su periodo de sueño. Esto aumenta en episodios de estrés, episodios de enfermedad que te puedan estar causando algún dolor. Vas a comenzar a percibir al despertar tu zona mandibular, los músculos masticatorios bastante tensos, puedes percibir dolor o puedes comenzar a tener hipersensibilidad dental, o sea, destemplados todos sus dientes. Aparte, puedes comenzar a verlos bastante aplanados o un poco desgastados. Si has observado estos síntomas, te recomiendo que te acerques a la clínica dental para que te pueda atender, podamos combatir estos síntomas para mantener la mejor estética posible en tus piezas dentales, evitar que se continúen desgastando y brindarte lo mejor posible en tratamientos dentales. Soy el doctor Mauricio Pacheco, te espero en la clínica dental Dentalex, excelencia en odontología.